Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, khususna Moria GBKP, i ja pe kita ringan i bas paksa wari genduari enda. Bahan PA Morianta i bas Minggu 26 April seh 2 Mei 2020, ibuat i bas Ende-enden Salomo 8 ayat 5 seh 7, kuogeken man banta kerina. Ende-enden Salomo 8 ayat 5 seh 7, bagenda nina Kata Dibata. Ise si reh i bas gurun pasir ah nari, si cikepen tan ia ras impalna, i teruh batang apel kuingeti kam, i je kap inganndu tubuh ndube. Ola talangi pusuhndu man ise pe, seakatan man bangku ngenca. Ise pe ola cikepndu, seakatan aku. Ngena ate seri gegehna ras kematen, mecimberu bali rawana ras doni kematen. Apina ndilat-ndilat desken dilah api, gurlah desken api si gara. Api si bage la ternimpeti alu lau, banjir pe la ngasup nggedapkensa. Tapi adi lit kalak si ncubaken nukur keleng ate alu kebayakenna, kinilingen saja nge sialokenna. Si barendam Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas bahan PA Morianta i bas minggu enda. Alu tema, "Man perbulangenndu saja talangi pusuhndu." Tujun gelah Moria meteh pengari-ngari si erbahanca nilah i bas teman nggeluh, makeken media sosial mbangun hubungen si mehuli, intim ras perbulangen. Sangat menarik senina-senina Moria, bahan PA i bas minggu enda, ipergegehi kita, uga kita mbangun hubungen si mehuli, hubungen si romantis ras pasangan geluhta. E maka temanta pe sangat menarik, "Man perbulangenndu saja ngenca talangi pusuhndu." Enda sada kekuaten man banta. E maka nina, orang yang hidup dalam kesetiaanlah yang akan mendapatkan hasilnya. Jadi, salah sada kunci i bas perjabun e me kesetiaan. Janah kesetiaan e la tertukur salu duit. Bicara mbue pe duitta, bayak pe kita, adi la kita setia man pasangenta, enda la lit ertina kerina i bas rumah tangga. E maka teologia kesetiaan i bas perjabun enda sangat dibutuhken. Erkiteken kai? Tantangen seh buena. Salah sada arah tujun bahan PA-nta enda meteh pengari-ngari si erbahanca nilah i bas teman nggeluh. Pengari-ngari enda e me pengajuk. Si melala godaan, tantangen si erbahanca kita pusuhta enda nilah i bas temanta nggeluh nari. E maka adi si pepayo arah renungenta sendah, uga kita banci nggeluh setia man Tuhan. En Kristo nggeluh i bas Kata Dibata. Melala kalak si beragama tetapi tidak hidup dalam Tuhan. E maka ula min terjeng beragama, tetapi nggeluh i bas Kata Dibata. Ketepatan bahan enda aku ka si nuliskenca, janah i bas sada penelitianku, maka 80% orang yang tidak setia kepada Tuhan dimulai dari ketidaksetiaan. Orang yang tidak setia kepada pasangannya dimulai dari ketidaksetiaan kepada Tuhan. 80%. Dalam arti adi la kita setia man Tuhan, nggit erdukun-dukun, nggit nungkun-nungkun ku kalak si beluh, kalak si guru, guru mbelin, enda kerina tidak setia kepada Tuhan, dampaknya tidak setia kepada pasangan. Lit denga nge dampak si deban. E maka si penting kal sibangun kesetiaan man Tuhan, nggeluh i bas Kata Dibata, gelah alu bage kita tetap setia man pasangenta. Bagin si peduaken, senina ras turang, tantangen arah media sosial, Facebook. Enda tantangen si melala kal. Secara psikologis memang adina umur-umur 40 tahun ku datas, i je lit sada kebahagiaan ketika kita bertemu dengan teman-teman, reuni, marak kal genduari. Tapi adi sibuka pusuhta man kalak si deban, je me melala terjadi ketidaksetian ndai man pasangenta. E maka arah Kata Dibata i bas wari enda sangat menarik man banta, man perbulangenndu saja ngenca talangi pusuhndu. Adi man perbulangenta ngenca sitalangi pusuhta, tentu kita la tergoda i bas tantangen. Man kalak si deban, godan-godan, teman-temanta si gelgel, mantan pacar, enda melala kal si erbanca ndabuh kita ku bas hal-hal si la ngena ate Dibata. Sering nge lebe ras mantan pacar, sering inboxna ka kita. Dungna enca sering ndai, sering-sering jumpa. Jem ndabuh kita ku bas ketidaksetiaan ndai. Enda kekuatan cinta. Si kai saja banci nggoda kita, e maka ola kita nggit, jangan mau membuka hati kepada orang lain. Apalagi kepada mantan pacar, ngeri kap cinta ningen e. Nai nge ngerondong ras dahndu, genduari jumpa, ser keper-per-per nina jantung e. E maka arah Kata Dibata i bas wari enda, uga kita banci nggeluh i bas kiniteken man Tuhan. Adina sipepayo renungenta sendah, arah Ende-enden Salomo 8 enda, situhuna jarang kal iangkat jadi renungen i bas Ende-enden Salomo. Tapi bas wari enda ibabai kita uga ngidah maka situhuna i bas jaman Salomo pe langka kal cinta sejati si lurus pusuhna man pasangenna ngenca erngena ate man rondongna sada ngenca. Jarang kal. Erkiteken kai? Enda si kukataken ndai, melala kal dilaki ras diberu paksa si e nembah man dewa-dewa Baal. Teridah bahwa adi kalak si la setia kepada Tuhan, sangat mempengaruhi ketidaksetiaan di dalam rumah tangganya. E maka igambarken Salomo, lit sekalak diberu si labo isuratken gelarna i bas kitab Ende-enden Salomo enda, si ngenan ia janah la ibukana pusuhna man kalak si deban. Si nguda-nguda enda sada kal ngenca ibukana pusuhna man temanna, e me sekalak si ermakan. E maka la ia goyah i bas si lit pe si ngerayu ia. Ituduhken Salomo arah renungenta enda. Ibereken pe hadiah man diberu e la ia goyah. Ibereken pe kenikmaten cinta si deban dia tidak goyah. Erkiteken man pasangenna ngenca ibukana pusuh perukurenna. Sangat erotis situhuna, adi sipepayo arah renungenta sendah sinuriken kinijilen, kekuaten, keriahen i bas kegeluhen percintaan ras pasangen. Positif kal i bas renungenta sendah. Diberu ndai, diberu si mejile ndai, ia ngidah saling memuji kinijilen kembes tangen pasangenna. Enda kap si penting kal i bas tengah jabu. Megati e lanai teridah i bas jabu, labo si pernah sikataken pasangenta e ganteng, mehuli. E maka pasangenta e pe labo pernah kita katakenna mejile. Enda si megati kal si erbahanca nilai-nilai positif ndai enggo terkikis i bas tengah-tengah jabu. Uga kita banci adi sibangun romantika perjabun e i bas tengah-tengah keluarganta. Aku paksa ndungi penelitianku mbarenda i bas ndungi S2-ngku, lit sada hal menarik kal man bangku penelitian Dokter Boyke Nugraha. Maka nina, i bas si itelitina, di antara lima lelaki yang bekerja, tiga orang melakukan perselingkuhan. E maka bas ukurku, ioh, hebat kal dilaki enda, ateku. Tinggi kal perselingkuhen i bas kegeluhenna. Tapi dungna aku insight dengan memikirkan, la mungkin ia berselingkuh ras dilaki, pasti ras diberu. Berarti bali persentasina. Alu bage, adi kita membuka hati hanya kepada pasangan kita, kita la ndabuh ku bas si e. E maka igargari kita tole i bas renungenta sendah, gelah tuhu-tuhu man pasangenta ngenca sibuka pusuh perukurenta, la lit man kalak si deban. Tidak ada untuk orang lain. E maka senina-senina Moria, kai si ungkapken Salomo enda i bas romantika perjabun, enda sangat menarik kal uga kita membangun i bas tengah-tengah perjabun. Adi aku megati kuataken, perlu kal kita i bas jabu e membangun cinta setelah pernikahan. Gelah la kita tergoda ku bas pengajuk si erbanca nilah kita i bas temanta nggeluh ndai nari. Nggeluh i bas Tuhan, e uga kita banci merawat cinta kita. Kai si nikataken Pendeta Julianto Simanjuntak, ia e me salah sada pakar perkawinan, konseling perjabun. Ikatakenna maka i bas perjabun e perlu kal perawatan cinta. Kita merawat cinta kita berdua dengan pasangan kita, membangun cinta setelah pernikahan. Adi juma pe perlu perawatan, perjabun e pe perlu irawat, gelahna banci tetap romantis ras pasangenta. E maka senina-senina Moria, itantang kita i bas wari enda, uga kita merawat cinta, ula kari 10, 15 menit denga pe kita cerita-cerita ras pasangenta, enggo ka kita rubat, lanai siangkan, lanai siperkuanen. Hal si enda me si perlu sipedauh i bas jabunta nari. Waktu berdua, komunikasi enda penting kal i bas membangun perjabun, memikirkan pasangan kita dengan positif. Aku secara pribadi tetap si kunen adalah adina naras si kunen rusur bahwa kebaikan-kebaikan yang ada dalam dirinya. Aku secara pribadi mengakui bahwa dia sangat baik. Tetapi i bas kebaiken e kadang-kadang ada kejengkelan erkiteken ia lit perkengna. Tetapi yang aku lihat, la pernah kengna ndai si erbanca aku tidak damai sejahtera hidup bersama dengan dia berpuluh tahun. Tetapi yang aku lihat adalah kebaikan-kebaikannya. Jadi enda mesti ibangun kita, melihat pasangan kita dengan positif, gelahna alu si ugapa pe terjadi bas perjabunta, tetap kita melihat kebahagiaan i bas perjabun. E maka bangunlah cinta setelah pernikahan. Ula monoton lalap perjabunta. Jadi romantisme perjabun enda perlu kal. Dan kita secara pribadi, kita kalak Karo enda kurang kal membangun cinta setelah pernikahan. Kurang kal kita romantisna ras pasangenta. Ndeher kundul ras pasangenta pe kita mela. Kurang dina gia ndeher nari kundul ninta. Ndeher ras pasangenta mela kita. Ndeher ras pasangen kalak la kita mela. Enda si erbanca megati turah. Lanai siangkan. E maka perlu sibangun komunikasi, canda i bas tengah jabu ras pasangenta. E maka tuhu, adi sipepayo tetap lit godaan-godaan. Bagi diberu i bas kitab Ende-enden Salomo enda, lit godaan. Ibereken kalak hadiah man bana. Tetapi ia la tergoda, erkiteken kai? Man pasangenna ngenca italangina pusuhna. E maka senina-senina Moria, tantangen keharmonisen jabu salah sada e me teknologi informasi. Media sosial si berkembang genduari. Aku pernah lit pengalamenku dahndu. Lit kalak si nginbox aku. E maka i bas inbox nandai pendeta nina. Mejile kualoi. Sebab, ya, mana tahu jemaatku ateku. Dungna ndekah-ndekah inbox ndai enggo melenceng kuakap, uga katandu tigan nina. Minter kal kublokir inboxna ndai. Enda ngatakenca aku tidak mau aku layar guys sebagai diberu. Enda ngatakenca godaan ndai kapan saja pun ada ketika kita mau. E maka man banta kerina uga kita banci membangun keluargata, jabunta, pasangenta nggeluh i bas Kristus. E maka perlu lit keterbukaan. Kadang-kadang erkiteken komunikasi enda si enggo urak i bas kita, erbahanca la lit keterbukaan kita ras pasangenta. Adi bas jabu e pe dahndu lanai bo kita saling terbuka, enggo si nutup-nutup handphonena kita, lanai bo sieteh kai passwordna handphone pasangenta, enggo saling tanda tanyalah. E maka perlu megermet. Uga kita membuka diri gelah banci perjabunta la sempat kerah. Adi sibiarken komunikasi si lanai terbuka ndai, dungna erbanca kerah perjabun. Cuba bayangkenndu adi enggo kerah perjabun e. Man tutungen me bage adi enggo kerah. Adi perjabun e enggo kerah, tentu perlu icharger mulihi, gelah banci cas ka mulihi. Perawaten cinta ndai, kita akan semakin terbuka sada ras si debanna. Gelah banci sibangun keintimen ras pasangenta, ngerawat cintata, saling peduli, ngukurken pasangenta. Ula puasta meriah siakap saja ngenca sibangun kita. Adi godaan si tep-tep wari pasti melala, tapi uga kita nggeluh ras pasangenta. E maka itantang kita kerina Moria i bas GBKP enda. Arah pendalamen Alkitab si jadi renungenta sendah, man perbulangenndu saja ngenca talangi pusuhndu. Man perbulangen saja ngenca talangi pusuhndu. La lit man kalak si deban. La lit untuk mantan pacar. E maka sangat menarik dahndu. ende-enden si ikataken enggo habis tempat, ende-enden Karo e, enggo habis tempat. Habis tempat untuk orang lain, apalagi untuk mantan pacar. Jadi adina kata Dibata wari enda sipepanken ku bas pusuh perukurenta. Yakin aku, Moria GBKP akan semakin membangun romantisme percintaan i bas tengah-tengah jabuna. Ola kita mela ngataken sayang man pasangenta. Biasaken ungkapen-ungkapen romantis man pasangenta. Aku kai si kuturiken enda, kuban lebe i bas jabungku. Kuungkapken e man pasangenku. Gelah alu bage, la sia-sia kai si pelajari kita arah bahan PA-nta. La kita hanya sadar palsu ngenca. Perlu nge siakap, tapi la silakoken, erkiteken kai, la simulai, la sibiasaken. Jadi mulailah man pasangenta. Uga kita banci membangun i bas arah media sosial misalna, sibangun hubungen si mehuli, intim ras perbulangenta dengan kata-kata romantista i bas ingan erdahin nari, dandu banci, "Ih, tedeh kal ateku kam, lampas kam kari mulih, Pak," ninta ka ge. Jadi enda ngataken maka ia pe semangat ia mulih. Langa adi lo pernah siingetken pe, lo pernah sikataken tedeh ateta ia. Enda akan mengeringkan perjabun. E maka senina-senina Moria, arah kata Dibata i bas wari enda, semua kembali kepada hati. Perasaan ini tidak pernah bohong. Jadi arah kata Dibata enda ikataken ndai man banta maka bagem rawana cinta ndai, bagem hebatna cinta ndai, maka api si gurlah pe desken si gara ndai la banci ternimpeti alu lau. Banjir pe la ngasup nggedapkensa, bagem perasaan cinta ndai. Jadi cinta keleng ate nandangi pasangenta, berikan yang terbaik. Ngasa ndigan pe i bas perjabunta ibereken Dibata kesempaten kita erjabu ras pasangenta, kita akan semakin merasakan bahwa hidup kita berarti. Ernanam geluhta enda man pasangenta. Sebab kai enggo sigejapken, enggo silakoken, maka si ibereken kita selama enda man pasangenta adalah si mehulina. Jadi labo erkiteken ikelengi pasangenta kita maka dem ka kekelengenta man bana, lang. Tapi uga aku engkelengi pasangenku, gelah malem atena i bas perjabun kami. Jadi senina-senina Moria, gelah banci kita la ndabuh ku bas pengari-ngari, pengajuk si erbanca nilah kita i bas temanta geluhna, teman geluhta, satu hal e me nggeluh i bas Dibata, nggeluh i bas Kristus. Jadi la terjeng jadi kalak Kristen. Ula kari, engkai adi bagi katandu e pandita, engkai ka makana kemahen Tuhan pe lit ka nge selingkuh? Erkiteken kai? Hanya gamparan nge ngenca. La nggeluh bas kata Dibata, rutinitas pelayanan e ngenca. Ise pe kita, kemahen Tuhan la kemahen Tuhan, adi nggeluh kita en Kristo, hidup dalam Kristus, maka tuhu-tuhu kata Dibata e si nggeluh i bas pusuhta. Man pasangenta ngenca si talangi pusuhta, la lit je kepurak-purakan. E maka Pendeta Julianto Simanjuntak tegas kal ikatakenna bas bukuna, maka rumah tangga itu banyak selalu cekcok, tapi i bas cekcok e melala cocokna. Jadi kecekcokan itu buatlah hal yang positif di situ, selalu ada kecocokan. Jadi bas kecocokan e me kita nggeluh, i bas kata Dibata. Jadi Arah kata Dibata wari enda, ula kal pernah sipediat monoton perjabunta. Sibangun, membangun cinta setelah pernikahan. Aku adi kurenung-renungken, aku situhuna ras naras labo ndekah erteman-teman. Tapi la pernah kami terjadi perubaten erkiteken kai. Menyesuaikan. Mengenal, menerima, dan menyesuaikan. Jadi penyesuaian enda penting kal bas perjabun. Jadi jangan kita hanya enggo kuterima, enggo kualoken pasanganku uga ia litna, enggo kutandai ia, bagenda karakterna, tanpa kita menyesuaikan dirinta ras pasangenta, maka keluarga banyak yang gagal. Jadi tidak hanya mengenal dan menerima pasangan, tapi bagaimana jabu-jabunta sampai kepada tahap penyesuaian karakter, karakterta ras pasangenta. Kai si la pas iakap perbulangenta, ula silakoken. Kai si perlu siakap guna membangun keluarga si harmonis, em si perlu sibangun i bas tengah-tengah perjabun. E maka senina-senina Moria, arah renungenta sendah, uga dage kita banci maba dirinta, kegeluhen perjabunta enda la tergoda nandangi kalak si deban. Enda me iakap kami, arah renungenta sendah, uga kita i bas tengah-tengah perjabunta mbangun kehidupen si romantis, si mesra ras pasangenta wari demi wari, semaka Tuhan saja si permuliaken i bas jabu. Arah sharing pengalaman ras diskusi, piga-piga hal i jenda tentu i bas kondisita si genduari enda labo kita banci radu ras kerina pulung Moria, e maka adina sipepayo saja arah diskusinta enda, adi kam pake Zoom, bas PA Moria enda tentu banci berdiskusi kita. Kai nge si erbanca diberu si lit i bas ogenta enda ndai la tergoda man kalak si deban? Enda sangat menarik, ya. Adi sipepayo ndai kai nina i bas Ende-enden Salomo ndai, maka ikataken i jenda, arah renungenta sendah i bas ayat 6, "Ola talangi pusuhndu man ise pe, seakatan man bangku ngenca," nina pasangenna man bana. Ilakokenna e. La talangina pusuhna man kalak si deban, e maka ia la tergoda, anem gia lit si mbereken ia, adi nina Raja Salomo, ibereken pe man bana hadiah, gelah ngena atena ku kalak si deban, tapi la ia nggit mbuka pusuhna. E maka, arah renungenta enda, uga dage kita banci mbuka pusuh perukurenta man pasangenta ngenca. Uga keleng ateta man pasangenta, sibangun e, sibuka pusuhta man pasangenta. Sipeduaken, turiken pengalamenndu, pernah nge kam igoda kalak si deban? Adi aku ndai enggo kuataken man bandu, pernah. Tapi adina enggo kueteh si lang-lang i bas percakapenna, minter kublokir. Aku tidak mau membuka hati untuk orang lain ketika aku tahu itu godaan si banci ndabuhken. Tentu melala ka nge kita pe, melala pengalaman-pengalaman si bage si nialami kita. Adi nggit kita membuka hati untuk kalak si deban, untuk mantan pacar, erbanca jabunta e, bagi si kukataken ndai, akan kembali kering. Kerah ia. E maka, si perlu silakoken guna mpekena hubungenta, komunikasinta ras pasangenta adalah sipejile komunikasinta. Kai nge akap pasangenta e kekurangenta, me perlu kang sisungkun. Adi katakenna, ula ka kita merawa. Jadi enda me senina-senina Moria man banta kerina, i ja pe kita ringan, gelah tuhu-tuhu arah kita PA Morianta wari sendah enda mbabai kita semakin ngasup ngidah kemulian Tuhan, kualitas Kristus i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Selamat RPA man banta kerina. Kata Dibata enda jadi kekuaten man banta i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Tuhan si masu-masu arah Kata Dibata wari enda, gelah tuhu-tuhu teridah maka setiap jabu Moria GBKP man pasangenna saja ngenca ibukana pusuh perukurenna. Amin.